Família, kela nhos manu Punga MC, modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa nhos inskreve na kanal, nhos kumenta, nhos partilha i nhos dexa kel like i nha nomi é Punga MC, nhos seja ben vindu a nha kanal, kela é más un vídeo ki nu sen fala sobri kel múzika Wise Henrique i ku Geto El Capo. Nton família, sima u sabi, rapaz sita monti nomi rapaz sen juiz, Hélio Batalha, Kidy Bons i Batxardi. Batxardi fika un bokadu nervozu pamodi parse kel imaji di se filhu i bu sema rap li Na kel múzika li, un voz riba silénsiu, rapaz, brother fala txeu realidadi la mesmu di rap kriolu. Bu sabe kes múzika di 2021 ki fala más verdadi ti inda ki N ka odja tantu múzika ki fa ki fala tantu verdadi i mostra realidadi na kel múzika la. Bu sa ntende família? Nton Batxada fika ofendidu, fla tudu se públiku pa ba tra kel vídiu, pa ba denúnsia kel vídiu pa es sai di ar família. Kel-li é un atu ki N ta atxa ma é ka koretu di parti di Batxardi. Kel-li é un rapper tanbe sima tudu rapper i ta trabadja pa sabe kel rapper ki ben novu li i kada bes mas ta expoi rialidadi i montis verdadi ki staba okultu i rapper kaba pa traze di a tona. Gosi li un montis rappers ka fika kontenti sima el fla ma i voz di rapaz sen juiz i ma uni Telecom kumpra. Nton família, kel otu stadu ta odja rappers kaba pa bende pa elite i rappers i ten stadu kada vez mas ta mostra realidadi di rapper kel kansa stopu i kela ki rapaz traze na kel múzika la i batxada fika mui bokadu moridu. Bu sai ma brothers ataka tudu parti, ataka pulítiku, ataka rapper, ataka tudu i mi nkurti kel múzika la mesmu di korason, rapaz fazel ku bon intenson, bon letra, múzika sabe. Pamo i sima ta fla el fla ki di bons ma ta i insentiva juventudi uzu di kokaina na ses muzika familia nhos fika ligadu kila brevi pun MC é nóis tamo junto o kara ta ko todo mundo se liga meu irmon tamo junto.